Arkadaşlar merhaba. Bugün kısa bir video ile yeni ses efektini nasıl yaptığımı anlatacağım. Öncelikle bugün hazırlayacağım istek videosunu buluyorum. Ardından hattın güzergahına bakıyorum ve anonsunu hazırlıyorum. 46 TE Çağlayan Topkapı Anonsu indiriyorum. Ardından CapCut'a girip yeni bir proje oluşturuyorum. Siyah arka plan seçiyorum. Ne seçtiğiniz önemli değil. Klibin süresini 0 yapıyorum ki videonun süresi anonsa uyarlansın. Ardından indirdiğim sesi montaja ekliyorum. Sesi düzenleyip dinliyorum. 46 TE Çağlayan Topkapı Bunu indiriyorum. Ardından Voice Changer isimli bu uygulamayı indirip uygulamaya girin. Biraz uzun bekletiyor. Open File'a basıp ses düzenlediğimiz videomuzu seçiyoruz. Biraz aşağıdaki ilk megafon simgesine tıklıyoruz. Yanlışlıkla ikinciye tıklamayın. Ses şöyle oluyor. 46 TE Audio'yu seçip kaydediyoruz. Bu sese bir efekt daha uygulamak için Apply efekti seçiyoruz. Sonra aşağıdaki Bass Booster'ı seçiyoruz. 46 TE Çal. Bunu da ismini değiştirip kaydediyoruz. Ses sırasında birinci olması için başına 100 ekliyorum. Kaydedince bu uygulama ile bir işimiz kalmıyor. CapCut'a tekrar giriyoruz. Bu sefer hat anonsu videomun olduğu montajı seçiyorum. Eski sesi silip yeni sesi ekliyorum. 46 TE Çağlayan Topkapı Yazıları, uzunluklarını ve fotoğrafın uzunluğunu ayarlayınca iş bitiyor. Bu arada üstte yeni ses biçimimiz ile yapılmıştır yazısı bulunmaktadır. 46 TE Çağlayan Topkapı Bu videoyu indiriyoruz. YouTube'a girip videomuzu seçiyoruz. 46 Video ile alakalı bilgileri girince artık videoyu yükleyebiliriz. 46 TE Çağlayan Topkapı Abone olup like atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İETT anonsları